Ti umuna a surat ni San Pedro. San Pedro, Kapitulo 1. Patgek akakabsat, kablaawan kayo ang napili at tao ti Dios, ani warwara sakas ganganaet, ngagnanaad iti Ponto, Galacia, Cappadocia, Asia ken Bithynia. Napili kayo akas mayanurot iti panggep iti Dios Ama, ken napasanto kayo, babaan iti Espiritu na, ken tapno agtulnog kayo ken ni Jesu-Kristo, ket madalusan kay iti darana. Sabi ko tamadan kay iti nan anay aparabor ken talna. Siak ni Pedro, na apostol ni Jesu-Kristo. Madaydayaw ti Dios ken Ama ni Apo tayo a Jesu-Kristo. Gapo iti dakkel a kaasina, ay pasngay tayo iti baro abiyag, babaan iti panagungar ni Jesu-Kristo. Si bibiyag anamnama, timpaay kada tayo daytoy baro abiyag. Namnamaan tayo nga rod, at awidin tayo dagiti nawadwad a bendisyon, adi agrupsa, di madadael, wenno mapukaw nga iduldulin ti Dios sa dilangit. Agpaay dagitoy kada kayo. Babaan iti pamati, aywanan na kayo ti Dios, aging adumteng ti panakaisalakan, ana isagana, amay paduyakyak iti kamaodyanan at tsimbo. Agragsak kay iti raytoy, no pa'y masapol nga agliday kay ita, iti apagbiit, gapo iti adu akita iti panagsagaba apaglasatan niyo. Nairanta dagitoy apamaneknek iti kinapodno ti pamatiyo. Uray pa'y ti balitok a madadael, maguguran iti apoy. Ket ti pamatiyo ang napatpatig ng balitok, masapul met a masuot tapno mataginayon. Iti kasta, awaten yun to ti dayaw, dayag ken tanok inton may parangarang ni Jesu-Kristo. Ay ayaten yun no pa'y diyo nakita. Uray ita, mamati kayo ken kuana, no pa'y sanyo nga makita. Ket agrag-o kayo iti takkel ken nagloriyaan aragsak, adi mayibkas. Taga po iti pamatiyo, magunodyo, ti panakaisalakan dagiti kararwayo. Daytoy apan nakaisalakan, ti Inam Amiris, ken sinoksukimat dagiti profita, anang ipadto iti sagot nga ited ti Dios kada kayo. Inkagumaan na idi, nga amwen no kaano ken kasano iti panakapasamak na. Daytoy iti tiyempo, nga imbagbaga ti Espiritu ni Kristo, nga dakadakwada. Iti impakaamuda nagiti panagsagaba alak amon ni Kristo, ken ti dayag nga umay kalpasan na. Impakaammo ti Dios karagitoy a profita, asaan nga agpaay a pagimbagan daragiti aramidin da, no di ket agpaay a pagimbagan niyo. Naibagan kada kayo ti maipapan kadagitoy abanbanag. Impakaammo ida, dagiti nangi kasaba iti naimbag adamag. Isuda nga indalan ti Espiritu Santo, ana ibaon manipod langit. Dagitoy dagiti banbanag akayat amawatan, uray pa dagiti angheles. Isagana yung arod, dagiti pampanunot yung agtignay. Agsalukag kayo. Ket magnamnama kay iti bendisyon ama ited kada kayo. Inton may parangarang ni Jesu-Kristo. Kas natud yung anak, agtulnog kayo iti Dios. Diyo ipalubos ti biyagyo, nga iturayan ti kinaderrep akas idi saan nyo pa'y nga ammo ti podno. Nasantuan kayo kuma, iti amin nga aramidyo. Akas iti kinasanto ti Dios, anangayab kada kayo. Kas nailanad iti nasantuan asurat. Agsanto kayo, agsipod ta nasantuanak. Awan idumduma ti Dios. Ukumen na dagiti tattao, kas mayan nurot iti aramid da. Kunayo, amami, nagkararag kayo iti Dios. Ngarod, no kasta ti awag yo, masapol nga agbuteng ken agraem kayo ken kuana, bayat ti panagbiagyo ditoy daga. Tamoyo, no anya tinibayad tapno mawayawayaan kay iti awan sirserbin a panagbiag at tinawid yo karagiti kapuunan niyo. Saan kayo anagatang babaan iti banag a madadael? Kas iti pirak, wenno balitok. Nawayawayaan kayo kitdi. Babaan iti panakaidaton iti napateg adara ni Kristo, amayarig iti kordero,
nga awan mulit ken tulaw na. Sakbay a pinaraswa ti Dios ti lobong pinili na ni Kristo ket na iparangarang kadagitoy mauding aldaw tapno maisalakan kayo. Gaputa na mati kayo ken kuana. Nagtalagkay iti Dios ana magungar ken na magbalin ken kuana aman nakabalin unay. Na iturong iti Dios ti pamati ken namnamayo. Babaan iti panagtungpalyo iti kinapudno, napakawan dagiti basbasolyo, ket nadalusan kayo. Gapota addan podno a panagayatyo, kadagiti kakabsatyo iti pamati, agiinayat kayo nga rod, iti amin a pusoyo. Naipasngay kayo manen, saan a babaan iti agrup sa abukel. No di ket babaan iti sibibiyag, ken agnanayon asao ti Dios. Kas kuna tinasantuan asurat, kas laruot dagiti amin at tao, ket mayarig kadagiti sabong ti dayagda. Magango ti ruot, ket maregreg ti sabong na. Ngem ti sao ti Apo, agtalinaed ngagnanayon. Daytoy asao, iso ti naimbag adamag, ana ikasaba kada kayo. San Pedro, Kapitulo 2. Iwaksiyo nga roden ti amin a kinadakes. Awan kuman ti panagulbod. Panagin sisingpet. Panagimon ken pamadpadakes. Kas kayla kumakayanak a maladaga. Akanayon a mawaw. Ito puro agatas. Ana espirituan tapno iti iinumyo. Dumakkel kayo. Kat maisalakan kayo. Kas kuna tinasantuan na surat. Babaen iti padasyo, natakwatan nyo aman ang ngaas iti Apo. Umasidagkay iti Apo. Iso ti sibibiyag abato. Ngembeleng dagiti agipat patakder. Taimbilang da nga awan sirsirbina. Ngem pinili ken impateg ti Dios. Umasidag kayo akas sibibiyag abat bato. Ama aramat iti pannakabangon tina espirituan at templo. Agserbi kayo akas na santuan a papadi. Amang ipaay iti daton ana espirituan ken makay ayo iti Dios babaan ken ni Hesukristo. Takuna tinasantuan na surat. Pimiliak iti napateg abato akas pasuli, ikabil ko ita ijay Siyon, ket siya sinuman amamatiken kuana, pulos nga awanto pan nakapaay na. Napateg unay daytoy abato kada kayo amamati. Ngem karagiti saan amamati kuna napay. Ti bato nga imbeleng dagiti agipat patakder nagbalin akang runaan unay abato. Kuna pay ti sabali apaset tinasantuan asurat. Daytoy ti bato apakaitibkulan ken pakaitublakan dagiti tattao. Naitibkol da agsipod ta di na namati iti sao. Kasta tintuding ti Dios apagbanagan da. Ngem da kayo tinapili apuli. Papadi kayong agserbi iti Dios nga ari. Nasyon kayo anasantuan. Tattao na kayo ti Dios. Inruar na kayo iti kasipngatan. Ket inpan na kayo iti nakaskas daaw alawag na. Pinili na kayo. Anang ipakaammo kadagiti nakaskas daaw nga aramid na. Saan kay idi atat tao ti Dios? Ngem ita tattao na kayon. Diyo ammo idi ti kaasi ti Dios. Ngem ita inawat yon ti kaasi na. Kakabsat ko, kas gan-gannaet ken agdaldalyasat iti raytoy alubong, agdawatak kada kayo. Di kay paiturayan karagiti na ilasagan at arigagay, akanayon amakirangit iti kararua. Agbiag kayo kuma, anataknang iti imatang dagiti hintil. Uray no kunada, amanagdakdakas kayo. Mabigbigdan tumatlaeng dagiti na imbag nga aramidyo. Ket idaydayaw dan to ti Dios inton dumteng ti aldaw ayay na. Gapo iti Apo, masapol a paiturayan kayo kadagitag tuturay ngayon saad ti tao. Iti emperador akangatuan nagturay. Ken kadagiti gobernador nga imbaon na amang dosa kadagiti managdakdakes ken mangidaydayaw kadagiti agaramid iti naimbag.
Takayat ti Dios, ababaan karagiti na imbag nga aramidyo. Maawanan iti gundaway dagiti maag nga agsao iti ulbod. Ken awan sirserbina. Agbiag kayo, akas tattao anawayawayaan. Ngem diyo aramaten ti wayawayayo. Apang kalob itan yaman adakas. Agbiag kayo kitde, akas tagabo ti Dios. Agraem kayo karagiti amin at tao. Ayaten niyo dagiti kakabsatyo iti pamati. Agbuteng kayo iti Dios, ket padayawan nyo ti emperador. Da kayo akatulungan. Paiturayan kayo kadagiti amo yo. Ipakita yo kadakwada tinan-anay a panagraem. Saan laeng akadagiti naasi ken man nakaawat. Ngem uray pay kadagiti nauyong. Gunggunaan na kayto ti Dios. No maibturan nyo ti agsagaba, asaan anain kalintegan, taammo yo ti pagayatan na. Maidaydayaw kayo aya, no ituredyo ti dosa a kaikaryan nyo, gapo iti dakes nga inaramid yo. Ngem no ibturan nyo ti agsagaba, idinto anaimbag ti aramid yo, bindisyonan na kayto ti Dios. Daytoy tinangayaban ti Dios kada kayo. Agsipod ta nagsagaba ni Kristo. Gapo kada kayo, ket nangibati iti paggulidanan, tapno surutin nyo ti tugot na. Saan ang nagbasol? Awan ti insawang na a kinaulbod. Iti nalalais, saan anang lais? Iti nagsagaba, saan anamutbuteng? Nagtarekket di iti Dios, tinarinteg nga ukom. Inawit ni Kristo ragiti basbasol tayo iti krus. Tapno mawayawayaan tayo iti pannakabalin ti basol, ket agbyag tayo anarinteg. Tababaan karagiti sugat na, naagasan kayo. Mayarig kay idi karagiti karnero anayaw awan. Ngem ita, ay subli kayon asumurot iti pastor, ken agaywan karagiti kararuwayo. San Pedro Kapitulo 3. Da kayo ababae anasawaan. Masapol apa iturayan kayo karagiti asawayo, tapno iti panagbiagyo, maguyo-guyon to amamati iti sao ti Dios, dagiti saan pa'y amamati kadakwada. Saanin amasapol nga agsao kayo? Tamakita danto ti kinasingpet, ken kinatakneng ti panagbiagyo. Di kay kumaglablabas nga agpapintas, kas itinagarbo a panagbubuok, panagalahas ken panagkawas. Ngemboklen kumati pintasyo iti nasaya at a panagpuspuso, ti di agkupas alibnos ti kinaemma, ken kinatal na ti espiritu. Isu daytoy ti kinapintas nga ibilang ti Dios a kapapatgan. Kastoy ti panagpapintas, dagiti nasantuan a babae idi ununana. Nagtalek da ti Dios, ket pinaiturayan da karagiti asawa da, kasta idi ni Sara. Nagtulnog kini Abraham, ket inawagan na nga apo na. Da kayo ita, dagiti anak ni Sara. No agaramid kayo iti naimbag, ken awan kumati pagbutengan niyo. Kastamet kada kayo alalaki anasawaan. Iti panakitaktakunan na iyo karagiti asawa yo. Masapul abigbigin nyo anakapkapsot dangem da kayo. Isot gapuna, nga agraem kayo kadakwada. Agsipod takas kada kayo, awatin dan tumati agnanayo na biag, asagot ti Dios. Aramidin nyo daytoy, tapno maipangag to dagiti kararagyo. Kamaudyanan na, agmay may sakay iti panunot ken rikna. Agiinnayat kayo, akas agkakabsat. Manangaasi kuma titunggal maysa, ket saan kayong agpalpalangguad. Diyo balsen, dagiti agaramid kada kayo iti dakes. Diyo ilunod, dagiti mangilunod kada kayo. Dawatin nyo ket di abindisyonan ida ti Dios. Agsipod da idi ayaban na kayo ti Dios. Inkari na abindisyonan na kayo. Kas kuna tinasanto na surat, Siya sinuman nga agtarigagay itinaragsak ken narangay a panagbiag, masapol asaan a mamadpadakes, saan nga agulbud. Adaywan na ti dakes ket agaramid itinaimbag,
Biruken na ti kapya iti amin a kabailan na, tasi iimatang ti Apo kadagiti nalinteg, ket dengdenggen na dagiti kararagda, ngem busuren na dagiti agaramid iti dakes. Adda yamang rangranggas kada kayo, no naregget kayo nga agaramid itinimbag. Ngem, ore no agsagaba kayo, gapo iti panagaramid yo itinaimbag, nagasat kayo. Di kay agbuteng kadagiti tattao, ket di ipalubos nga damang ted iti pagdanagan yo. Ngem iti puso yo, raumen yo ni Kristo akas Apo. Si sasagana kayo kuma, akanayon nga agpalawag, no saludsoden da maipapan itinamna mga adda kada kayo. Ngem agsao kayo as ipapakumbaba kanapnuan dayaw. Pagtalinadan nyo anadalos ti konsensyayo, tapno mabainan dagiti nangibagbaga adakes dagiti aramid yo kas pasurot ni Kristo. Tanaim-imbag tagsagaba, gapo iti panagaramid iti naimbag. No isot pagayatan ti Dios, ngem ti agsagaba, gapo iti panagaramid iti dakes. Naminsan anatay ni Kristo, ama ipaay iti amin tapno mapakawan dagiti basbasol tayo. Natay tinalenteg a tao, gapo kadagiti nakillo, tapno yasideg na kayo iti Dios. Napapatay iti bagi, ngem napagungar iti spiritu. Ket iti daytoy akasasaad na napan na nga saba kadagiti na ibalod nga espiritu. Dagitoy ti espiritu dagiti saan ang nagtulnog iti tiyempo ni Noe. Idinto asi aanos ti Dios anang uray kadakwada. Bayat ti panakaaramid ti daong. Walo amin dagiti tattao nga da iti daong. Na isalakan da iti danong. Mayasping daytoy adanom iti bunyag. Ang makaisalakan ita kada kayo. Saan ababaan iti panakaugas ti rugit ti bagi. No diket iti panagkari iti Dios, babaan iti nadalos a konsensya. Isalakan na kayo ti bunyag, babaan iti paragungar ni Hesukristo, anapan sa dilangit. Abdaitan iti makanawan ti Dios. Ket iturayan na lagi ti amin ng angheles, dagiti na ilangitang agtuturay, ken panakabalin. San Pedro, Kapitulo 4. Gapo ta nagsagaba ni Kristo iti bagi, sisasagana kayo kuma, agsagaba akas kenkuana. Agsipod ta saanan nga agbasol ti si asinuman, ngagsagaba iti bagi. Ngarod, manipod ita, masapol nga iturayan ti pagayatan ti Dios, tinabati pay nga aldaw ti panagbiagyo dito'y daga. Asaan kit di adagiti na ilubungan at arigagay. Masapol adiyo aramidinen, dagiti inararamidyo itinapalabas. Dagiti pagayayat dagiti hintil nga aramiden. Iwaksiyon ti kinarugit, kinaderep, panagbartek, kinabuklis, aglablabes a panagrarambak, ken ti makarimon a panagrukbab karigiti Diyosen. Ket ita, mas daaw data di kay makibungguyen kadakwada, ita aglablabes ken nabarayuboy a panagbiag. Daytoy ti kapuna, apat pataksen da kayo. Ngem dumatagdanto iti Dios, at sisasagan a mangukom karigiti nabiyag ken natay. Isot gapuna ana ikasabamet tinaimbag adamag. Uray karigiti natay, tapno maukom damet, akas karigiti amin at tao. Ngem na ikasaba kadakwada ti Ebanghelyo, tapno makapagbiag da na espirituan, kas iti pagayatan ti Dios. Asidegen ti panungpalan, dagiti amin abanbanag. Agbiag kayo nga rod, ananakem, ken natepel, tapno mabalin nyo ti agkararag. Kang runaan unay, agiinayat kayo asipupudlo, agsipod tati ayat, punasen na ti ado abasbasol. Nabara kuma ti panagsisin na nga iliyo, aramaten kuma ti tunggal maysa, ti bukod na asagot nga inawat na iti Dios, ama ipaay iti pagimbagan ti padana at tao.
kas na imbaga agaywan, kadagiti na duma-duma a parabor nga inted ti Dios. Si asinuman a mga saba, masapol nga ikasabana ti sao ti Dios. Si asinuman nga agserbi, masapol nga agserbi babaan iti pigsa nga inted ti Dios ken kuana. Iti kasta iti amin abanag, may daydayaw kuma ti Dios, babaan ken Hesus Kristo, nga daan iti dayag, ken panakabalin iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Gagayem ko, diyo pagsiddaawan, tinasaam apan nakasuot asagabaen nyo, akasla adakarkar na amapaspasamak kada kayo. Maragsakan kayo kumakit di, tagsagsagaba kay iti wagas a panagsagaba ni Kristo, tapnunan anay ti rag-uyo inton may parangarang ti dayag na. Nagasat kayo no mapabainan kayo gapota pasurot na kayo ni Kristo. Tagtaeng kada kayo ti dayag ti Espiritu ti Dios. Awan kumatag sagaba kada kayo. Ama igapo iti pamapatay, panagtakaw, panagaramid iti dakes, wenno iti panakapataod iti riri. Ngem no adda agsagaba gapo ken Kristo, di na ko maibain, no di ket agyaman iti Dios, ta ibaga na iti tattao nga isuket pasurot ni Kristo. Dimtengen ti tiyempo, a panangukom ti Dios, ket umunan to nga ukumen na ragiti bukod na atattao. No datayo ti pangrugyan, ti panangukom na. Anyan to nga ti pagtungpalan dagiti saan nga agtulnog iti ibanghilyo ti Dios. Kas kuna tinasanto na surat, No narigat a may salakan tinalinteg, anyan tungarod ti pagbanagan dagiti managbasol ken awan Dios na. ngarod, no agsagaba ka kas pagayatan ti Dios, agaramid ka iti naimbag, ket agkamatalag ka iti na marswa, iso amang tungpal iti karina. San Pedro Kapitulo 5. Agdawatak kada kayo, padak apang lakayen ti iglesia. May saak asaksi, iti panagsagaba ni Kristo. Ken mairaman aktumet iti dayag, ame parangarang. Igunam-gunam ko nga rod kada kayo. Ngaywanan nyo ti grupo dagiti mamati. Ti arban nga inted ti Dios kada kayo. Kas iti panangaywan ti may sa atao iti arban ti karnero. Aywanan nyo asia ayat ti arban. Akas iti kayat ti Dios nga aramidin nyo. Saan kayo kuma ang mapilpilit? Agtrabaho kayo. Saan agapo iti tangdan? No diket gapo iti pudno atarigagay iti panagserbi. Diyo adepenan, dagiti na italag kada kayo. Agbalin kayo kumakit di apagwadanda. Ket into nagparang ti Pangulo a Pastor, awaten yun to tinadayag a kuruna, adin to agpukaw ti ranyag na. Da kayo nga agtutubo, paiturayan kayo met kadagiti nataengan. Da kay amin, agtitinulong kayo, kas napakumbaba nga adipen, tako na tinasantuan a surat. Busuren ti Dios dagiti natangsit, ngem paraburan na dagiti napakumbaba. Awaten nyo as ipapakumbaba, timan nakabalin nga ima ti Dios, tapno itanok na kay inton dumteng ti tsimpuna. Itaklin nyo kenkuana, dagiti amin apakaringguran nyo. Gapote ipatpateg na kayo, agsalukag kayo, agsipot kayo, agdakdakiwas ti diablo akabusoryo. Kasla leon ang umernger-nger, ngagsapsapol iti alon-unen na. Agtalinad kayo, anatibker iti pamati, ket saan kay asumuko kenkuana. Kas amoyo, saan laeng ada kayo, dagsagsagaba iti kastoy arigat. No di paiket dagiti kakabsat yo iti pamati itintiro alubong. Ngem kalpasan ti mabiit a panagsagabayo. Pagbalinen na kay to anan-anay ti Dios. Wen, ti Dios ti amin a parabor anangayap kada kayo. Amakiranod itagnanayon adayag na. Babaan iti panakikaykay sayo ken Kristo.
patibkirin na kay iti pamati, papigsaan na ti pakinakimyo, ken ipasdek na kay iti nalagda nga fondasyon. Sapay kuma, tagturay itagnanayon awan inggana. Amen. Insurat ko na ito'y babaen iti tulong ni Silvano, kaimbilang ko ang mapagtalkan akabsat. Sinuratan kayo, takayat ko apapigsaen ti pakinakimyo, ken paneknekan aday ito'y ti pudno a parabor ti Diyos. Agtalinaad kayo anatibker iti daytoy. Pakumustaan na kayo ti iglesia ti Babilonia, a pinilimet ti Diyos akas kada kayo. Agpakumustamet ni Marcos nga anak ko. Agikindablaw kay iti na Kristyanuan nga agek. Sapay kuma, tada kada kay amin ti talnakin ni Kristo.